apa Argentina? Mampus kamu. Nah. Wah, hari ini perjalanan cukup jauh ya. Banyak sekali kegiatan-kegiatan yang harus aku lakukan. Di titik ini, aku punya misi yang sangat berat. Aku harus melawan para anomali segera mungkin. Atas dasar apa? Atas dasar kemerdekaan bangsa Sakura. Jika saja menemukan para anomali itu, aku harus membereskan secara cepat, tanpa ampun. Dengan kekuatanku, akan aku hancurkan mereka semua. Ini bukanlah janji omong kosong. Karena aku akan membuktikan ke semua orang bahwa aku adalah hero dari kota Sakura ini. Aku akan menyelamatkan orang-orang yang tersakiti. Sangat-sangat kacau. Tunggu, di depan itu sepertinya anomali ya. Astaga, benar, itu adalah anomali dari Squid Game. Jika seperti ini, saya akan menghancurkan dia dengan kekuatan superku. Rasakan, setelah kalian, para anomali, hancur kau. Kau merusak kepercayaan orang-orang di kota Sakura yang dikatakan merdeka, tapi nyatanya itu tidak. Itu disebabkan siapa? Disebabkan kalian. Hancur kalian anomali. Jadilah abu yang sangat kotor. Anomali, rasakan kehancuranmu. Aku tidak akan mengampuni kau. Wah, berani juga kamu menantangku? Sepertinya kamu akan kumasukkan ke dalam dunia portalku hari ini juga. Dan kau tidak akan selamat lagi, dasar manusia. Bagaimana mungkin? Astaga, aku lari. Aku tidak mau.
benar-benar cukup jauh ya. Bayangkan saja, aku ditugaskan untuk mencari para anomali. Aku akan berjanji kepada kota Sakura akan memerdekakan kota ini dan menyelamatkan semua orang. Setidaknya, jika aku mati, aku tetap dikenang menjadi seorang pahlawan. Pahlawan! Itu keinginanku. Mudah-mudahan saja aku bisa menemukan anomali ini. Anomali ini segera aku dapatkan. Jika itu benar, maka aku cukup senang untuk menghancurkan para anomali itu. Astaga, di depanku itu anomali. Wah, pas banget. Akan ku hancurkan dia dengan senjataku. Kau hancur para anomali. Rasakan ini, rasakanlah, rasakan senjataku, rasakan. Musnahlah kalian, musnah. Aku sangat kesal dengan kalian. Wahai anomali yang menjengkelkan, kau akan kumusnahkan kali ini. Aku tidak peduli dengan kamu, baik keluargamu, temanmu, sahabatmu, yang sama-sama anomali. Aku sangat-sangat tidak peduli. Yang penting kalian hancur. Rasakanlah senjataku, wahai anomali menjengkelkan. Ya, rasakan nih. Wah, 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 wah. Kumohon jangan lakukan itu. Aku tidak mau. Aku benar-benar tidak mau. Jangan, jangan. Aku pergi saja dari sini. Tidak. Aku berbohong mati demi kota Sakura. Tidak.